Place à la poussière, aux cailloux et aux pistes du Damaraland qui nous attendent comme un vieux copain, un peu rugueux mais toujours fidèle. Devant nous, les paysages lunaires du Damaraland s'étendent à perte de vue entre collines rousses, herbes dorées et silence minéral. On y croise des oryx qui traversent comme s'ils avaient priorité, des autruches qui courent plus vite que notre 4x4 et des panneaux qui disent attention aux éléphants sans qu'on sache s'ils plaisantent ou non. Torabé nous attend avec son air de bout du monde et ses vents salés, mais avant d'y arriver, il faut savourer chaque mètre de piste, chaque virage, chaque éclat de lumière sur les roches, parce qu'ici, même les trajets sont des souvenirs. Notre premier objectif est Terrasse B, à une cinquantaine de kilomètres au nord. La piste faite de sable et de gravier impose sa cadence, lente, sinueuse, parfois engloutie par les dunes mouvantes. Il faut plus d'une heure pour atteindre ce poste avancé, abattu par les vents. Vestige d'une époque où la côte servait de base logistique pour les opérations minières et halieutiques. En chemin, le paysage se transforme. La mince bande de sable blanc qui sépare le désert de l'océan devient le théâtre silencieux des cormorans du Cap planant au ras des vagues. La Skeleton Coast n'est pas seulement un désert, c'est un palimpseste géologique et historique, une zone de transition entre les forces telluriques du continent et les puissances océaniques. Chaque kilomètre parcouru est une leçon d'humilité, une immersion dans un monde où la beauté se cache dans le silence, la rudesse et la persistance. La descente vers Swakopmund est bien plus qu'un trajet, c'est une immersion dans l'histoire minérale et maritime de la Skeleton Coast entre épaves fantomatiques, salines oubliées et vestiges industriels rongés par le sel. Parmi les épaves emblématiques, celle du Southwest Seal est particulièrement évocatrice. Aujourd'hui, seuls subsistent des treuils rouillés, des poutres calcinées et des fragments de coques, régulièrement ensevelis puis révélés par le sable mouvant. Plus au sud, l'épave du Zelia, près de Antis Bay, offre une silhouette plus récente mais tout aussi dramatique.